Namai misuibe Golden Jubilee 1971 gene 2021 changbe ge misuibe Golden Jubilee Hera kehungbe mi nung dau lakbe wangchangbe ziege zene Golden Jubilee ge i ne video shooting lu rabe suage aipau zena, mi gu saki, Golden gu saki chang ze, teitat ze chî bam ra hang, i ne sam sabe lia gai de lei. Nang hera ngeu tua ra, nang hera du saki tew ra, ning lei ibe tew ze, ning gu sam ibe sa ze ngking ra hangge, pe ba lei. Daze nang ne tew'nchi gai bei, nang ne hingnam gai bei, peize pau bam ze, nang hera ngeu tew kandibe bam chang ra hangge, nang ne lu gai lau. Tingwang ka'nchi pe ba. Chuna, anui bau di, leu tew ra, number leu, hai Jubilee leu kuak ge, number 6. Jubilee ngeutew, Jubilee gu keru ze penui ne tewmi zun gai bei. Penui pum kei ramme ne Hera ze tua. Penui mui ne Hera yibe ne Hera ze tua ze, heleu yibe ne suang gai bei ze Hera ngeu di sang lei. Peize Bisumpui, President, Hangleume peireige, Hera pei hingnam lau, a rang ai. Zai chunage, kahedaube rasam sara, anui gu AG Chingpeu, Ndaigain Pame, ne chuna wang pe lu ra. Tuda, misui sang da. Mai gu kahedaube rasam sara hangge chu, mi lam pe chu rang ai lau da. Anai ram gu du mâ chime ramme, mâ ngau lume ramme misongga ze la ra le su. Ze tewchi ma leu lei ze meramme pam tew ze kechîngpeu pam tew ze kenu kai bei ziegene, gua ze tew ze chu lu la i la sui kesang de lei. Chube mai a, anui chunai ge Jubilee kum 50 gu zu gu rabe hangge survey, meram ku tew ze, gari pui tew ramme survey tewbe ria, survey tewbe ria ge, acheu ze bam bei da. Survey tewbe ne tew ze, eri ge kan ze, gari pui su me lei ze. Survey tewbe di kang ne tew pui, de kang pui, de chi gum de pe kume chi mak ga. Ze zu ai na ne, nui lung lung ne, nui ne ning ha ra da lei. Nai le mai tene mipui anui kum 50, misuibe gu Golden Jubilee, wangchang ra hang ziegene, aizeu mena hereu ze, wangchang ai ze bam ngau lu ze raitube ge misui da. Aipau ramme lei, ze rang ya kibe ziegene, bareu ra, le bam gene ba ba, ka kai lei kacheube ze, acheu ze ngau lube ziegene, Tingwang du tuâ de lei, ra aige wang ai ze bam du tuâ de lei, ze rang ai de lei. Jubilee tew ra wangchang ai lu ze, Jubilee mak perambe tew ra hang anui mi lungge ning ma ra da. Jubilee tew ra wang lei, kacheube luigum ze, Jubilee tew rabe ta ze, anui tew bam teibe ria, misui tew ra hangge, tew na ne, ning ze, tâtew ra da. Jubilee kum 50 wangchang dibe mâ kahedaube rasam, anui hangge, sak kebe ze, king ai lu ze, sui sang da, asang lam, keluam lam, hangge du sa zun hei bei da, kat ge keluame, rakena kelaksia, ziegene mâ mâ kareube, chunage chunai tâtew de ra lu hangge, peize secretary ne program le ra. Ne, chupa kilia ra da. Golden Jubilee, Tanrang, Presbyterian Church, Ngibesumpui, Nagaland, kum 50 Gospel, kum 50 Golden Jubilee, hezie 17 kerie kum 2021, sampui, Hera kehungbe, ningdaulakbe. Member, azang Haiwanglungbe Neume, member, azang Herahungbe Riame, member, azang Tingyime pei lei ziegene, Tingwang gau, kedei hangge mi duang kabe, mi ki meramme mi lung tew ra, pei, ze tei ai. Tâ takeu ra petak ke bera. Tâtew zu ra suage kelum gai ra, Herakiangna kechîngpeu, Pausam Pame, ne chang ra, pechâng ge, anui gu tâtei ra, Reverend Deisong. Chunage, pe paî te chu gai ra pe hi, seube ze, table kelum, Maulang ge, Herakiangna chîngpeu, Pausam Pame. Tinggîm wulangbe ge Hera, talei di kandam Rapeu, rezie chibe Rapeu. Anui wang Rapeu gau, namai tenai pui, tinggî lang, aibe ram leine gu Jisu Khrista ning zi gene nai zi ke lei. Amen. Pe paî zu chu gai ra, anui gu minister. Hera gu sambam, anui, king ai rangge tew da. Hera ka'nggiabe, namai anui ram ge, anui ’nteumena, Hera tew ra de lei. Hera gu sam anui ’ngking ai ke lei. Getuabe leu, number 20, pedum 5 ge bambe. Nang ngam gaibe peireige anui sui ze ’nrung gu lei. Zai anui Rapeu ziegene anui gu hepipaî tei'nsapchu gai gu lei. Nang kekiebe leine ze peize Tingwang ne tewpui gai. Chunage, New Beisumpui Presbyterian Herakiangna, kum 50, changdibe gu misuibe Golden Jubilee, pechu de leibe chi ra, zai anui Jubilee kahangibe ze, ge zene, hulangbe ge, Hera ngeu di ze pei bam ra, zai chi Hera ngeu dibe, keduibe bambe kang gene, Jubilee kahangibe, misui ze hangi chi le ra, chunage, zai herui ka'nchibe ziegene, zuchu gai de lei. Deiname Jordan kapat kam dadege, Tingwang ne Joshuabe je Jordan kabe luage Jordan dui luatap tat ti de lei. Chigum ze ai tingchu kang ramme, zene Israelme hangge chî bam rabe chusum chang ra de lei, betingbeta hangge zeu ze kacheu de lei. Hera gu sam kapat kaibe ze tew-mena hangge Hera ne pei namai lau. Amen. Suibe Golden Jubilee hengi ra wangchang dibe chî bam ra, Herakiangname ne ’nchu sum gaibe ze Chunage, I Reverend Deisangpame, Moderator, Zeme Presbytery ne, rangeu di ra aipau ’nchu ze, pepeu, pe na zai herui ka'nchibe ziegene lat kai de lei. 2021. Sampui, Hera kehungbe ning daulakbe, latbe mai, hezie 17, keukat, Jubilee Monolith Committee Presbyterian Church, New Beisumpuy Village, Nagaland. Nchilangbe, rezie chilangbe, pengeudibe, i nsang ze bam Rapeu. Mai tingnai mipui, ning ra. Nchi barasam Golden Jubilee wangchang barasam, ine, kuting ne ge rangai rabe ge du sa si ra lei. Misuiba pegit rangai nei gene. Sedu railangbe ge i keringbe, zai ningnui keringbe. Anui kum 50 Golden Jubilee Beisumpuy nam chige, anui keringbe Hera nzuak ze rehi chang ai beibe ziegene, ngau lube ziegene, misuibe Hera ge, kechîngme ne ndam aime, beichu gaime, nrang aime, kechia chang ze dui meibe, zu ngau ta kam dibe ziegene, mi nung ai la kan chang lei, lu lei ze, Hera ne pesui di dadege, anui ne anui dagene, yumna pe kam di de lei. Zu anui keringme, nai kum, kum 121, 71 gene. penai ma suage du, misuibe rang ai da. Wang ai ze bamme, herakiangna a, Pastor, Reverend ramme, zai herakiangna chîngme ramme, Pastor kena gene, herakiangna kecham chambe gene, wang gaime rangba gai de lei, haimena ne chi bambe, saki tew gai de lei. Kebai Pastorate ziegene, misuiyibe, tuabe sam, zai milung wangchangbe sam, New Besumpui Presbyterian lau. Amen. I ra chi lei, a sui lei. Nrangai. Tingwang ne ting kedeu dam gai. Anui pu pei ni pau peime Tingwang ze chi ma lei de. Helung tewbe, aramme azeme lung ra. Tingdeu chi lang gem gem diak peu. Anui nam guame, Sampui nam guame. Hera ze chi mak pe zin ne. Hera ngi ti chi ma, tua ma. Pegi ga gi ga, nani, Krista chi da, kum ring e chang da, mission de lo chang ai, mission kua chang ai, mission nam chang ra ni, hai na, Tingwang na te bang, bang chi gu lei, chi rang ai. Sam ki ra bam, mission ki sam ni de, rang ka pra sa, mi cha ya ma, ti di te ra kim re, ne, sam de ra, rang ka le ti ra. Anui, railang de ge, anui pui pe tew ze bam ne. Apau ram, herakiangna, Besumpui, PCI ne. Namai tingmipui ria wangchangbe ge anui Golden Jubilee, Jisu Khrista zi de kie lei. Amen. Haimena mi bam bam ge, ntau sumrim, bata gu gut, bate mak ze, anui Hera gu, Golden Jubilee ra de lei, sebe da. Suna. Golden Jubilee hengî ra hangge, anui Rapeu Tingwang ngau ka'nggiabe gene, pa tingkum ringeu nguachang aibe, Hera ze saki tew gai de ngi, anui keringbe gene, ngau lube ze, ’nteumena, misui kam ze bam ra numai lei. Jubilee kacheube ze, misui ze kanrungbe ngi lei. Bible gene anui pie gai dadege, Jubilee kacheube parimba lupatbe tak anui pie gai dadege, misui ze ’nrung ze, Hera ze getaube pei gaibe ngi lei, namai ze. Pau ziegene railangbe ge anui Hera ze getaube misuibe anui peipat kai ra hangge tew ra de lei. Kedeiperei pum ziegene penui ning lu ze zuapat makam lau gu lei. Chigum ze lunghang gaibe luage, penui dage kahereube du misongga ze hemei pum ziege du kahedau de lei. Anui hename rehei ne chi chang mak ze bam le se du sa seu de lei. Anui du ngaube riage keloa hingbang kedi, kedi totim ze teleu kahereube ne bambe riâ anui du chi lei. Aigum ze lung hereu ze bambe, lung mie gai lu ze bambe ting ge, mi hangge same ne penui ram lungtat dai ding du bam lei. Zai lungkuâ ze ma, ’nsak kai kuâ ze bamme bau ze du, lunggim dui mei, lunggim la ku mei, teleu kahereube du sau ta da, ’nreu hei ze, hênam bi ze, lunggutbe ziegene, ning kahereube misongga ze bam lei. Acheu ze bambe ting ge, Aram Deilua, New Beisumpuî, kelua ge du Tingwang, anui ze tew ’nring gai de Rapeu, anui Wangpeu Jisu Khrista ziegene kie lei. Amen. Ra, riki ge Hera ne pei de di zene ning guru ze, ri ta te chu ram ge. Hera ne di ze pei ning ru bam, bam lau. Ze, anui luaime rei lei, kaseu ze, anui lungge ning ai lu ze, tuamai namai ta kabai ba. Golden Jubilee, zi tei ze Khrista, zi tei ze ’ntew bena ze rachâ gai de lei. Zai pakenabe ge, nume lui sui ze aige tewlubuime misongga lamui kechîngme ram du, tat tibe, ’ndaigum ze nai ram rakiangna ge bam mei, keneibe lam ge du, zai kelungbe lam ge du, misongga ze tewlubui kau lamui, leu du nume lui sui ze, achu du program kai beibe ziegene, Hera benai nui peireige du a sui de lei. Kedu ne rangme luigum ze, Jubilee rasam mâ saniang gai ze sami hang gai da kau ziegene, ya, herakiangna ge, anai ram herakiangna ge namai ge, Hera kehungbe, ningdaulakbe, kahingdambe, wangchang gai lu luigum ze, anui ’ndaigum ze lunghang dai ra mei kacheube lam gene, pakechum da leu su hezat pie ra de zena pakenabe chang dei. Mizo ’mpui ne railangbe ge pung da zaine, i ne pakenabe chang dei. Anui CHT lungga ziem du kecheîne runne lei leu su, aigumbe ne wangkeu ze anai rampui, a dage du wangchang gaibe du i du, pau, aren ga ze, i mâ du i tewchibe de mak ze kagene, ningnui rachi pau ram rakiangna rachi lu tau gai de lei, kacheube du lu tau gai ze, peting pei ti leu su, a sibe sam ra gai kedai da. Simeon gu leu si, Simeon de ne Jisu Khrista ngiempoine ze ngau lu ze chai zeu ne de lei, kacheu gum ze, a gu term du chî mak nai kum September ge pa medaibe first term ga lu da, pa ne pesui lei dizai na term kat pung chi dai bui, pa herakiangname je, hera kehungbe ruikeu gai de lei kacheube ’nning tesi gai lu ze, anui sui keyibe ne pui lu ze, anui lunghang dai ra hangge tew ke lei, ’nteumena mi lung peipat kai ze. Chidezaine, anui ibi bi ze mâ leine ge, sakeu dibe ramme anui dage wangchang dai de lei. Pau luigum ze, i kenu ne sa luigum ze, sa ’nte ta di leu su, lutebuibe riâ ’nteumena ne hangkat hangkat ne sa gai dibe ziegene, i sa ’nte ta da leu su, rangkeu gai dibe luigum ze, anui ngai mak ze, kagene kekat put pung ha ze, lunghang dai ra tew ke, zaine peize, ’nteumena dage, anai ram herakiangna, New Beisumpuî Presbyterian herakiangnabe dage, hera kehungbe ning gaulakbe, suigut lu tew, lu tau kam gai lu ze, Jubilee hingnam wangchang gai ze, hera ngeudibe peichang ra hangge ’nteumena ze, pei hera guangpeu ne hingnam gai lau. Amen. Misui sane. Aigum bam ge sabe ngai ngau lu ziegene, sui sang de lei. Jubilee rasam sa ra hangge Hera gu sam gene, mi Jubilee wangchangbe, misuibe betuabe sam sa ra hangge Hera gu sam gene, huaine sam sa ra hangge rang mei, ’nrung ze sa ra hangge rang mei be, anui haimena chi kam de lei. Zai aige sam sa ra hangge, misuibe betuabe sam sa ra hangge, ’ndaigum ze i ne sa tang ra lau. Kum kat session kanduibe ge misuibe betuabe sam sa du peting pelane tat ti lei. Aiza kum 50. Anui kelua ge, Hera se sa mak ze, ’ntang kam ziemmena seume leine ne, anui kang, anui puipeu kungme, anui kang kungme ze, salam pei ra hangge, kelua name, ’ntang kam puina, tew nane, anui kangme ze, sam puipeu, anui puipeu tewme ze, salam pei ze, salam lei, ne, ne. Ne rilung di ze, sa ma kat nang ra, ne, sa ko ne. Chuna, anui, baudime ne tura, Jubilee de sikua ge number 4. Lei nam gai ze bambe, anui mi rapeu, namai ge, New Beisumpuî Presbyterian Herakiangna, ame bau ne, ai. Anui wang Jisu Khrista ka'nggiabe, pepeu Hera kungbe, zai herui ka'nchibe, kaktewchibe.